Erokamano. Asante. Jodalawa. Wana wetu. Wasebedo ka wawuoyo kuom miyo gi jaode. Tumekuwa tukizungumza kati ya baba na mama. Ber kabisa jothuru. Kuna mazuri kweli. Wasebedo kwa wuoyo kata kuom jodongo. Tumekuwa tukiongea juu ya wazee. Ber kabisa jodalawa. Kwema. Wasebedo ka wuoyo kata mana kuom mon liete. Tumekuwa tukiongea juu ya wajane. Ber kabisa nyathi Nyasaye. Kwema. Kawuono leo hii yena wuoyo gi joma tindo gi. Tuzungumze na vijana. Joma tindo gi. Vijana. Aneno ka gin ka. Tupo. Joma tindo manyoloro skul gi. Wale waliofunga shule. Manyiri kachiel gi machuo. Wa kiume na wa kike. Adwane monda wuoyo kodgi matin. Tungependa tuzungumze. Kathuolo yoro abro wuoyo kodgi ariyo go te. Tukipata nafasi tuzungumza wote. Abro neno kama kete. Tutaona jinsi tunatengeneza. Tafadhali inua mkono. Chungane wurugo bado. Mtumishi wa serikali bado. Tafadhali. Mawiti yobiane kasi. Njoo. Bila mako nono malich. Wengine maaskari hawana akili. Huu ni wa wapi? No bila weko amaki. Tumekushika tayari, amelewa tayari. Huyu ana akili zake. Amaro go binda ni kabisa. Tunafurahi na wewe. Mang'eny samoro. Anamfurahisha kweli. Tafadhali tusabahi. Chokruok kona na mosu ni mirembe uru. Mirembe. Mungu akubariki. Askari, Mungu akubariki sana. Erokamano. Bas kore jothuru wadu wuoyo go joma tindo. Tunataka tuzungumze na vijana. Joma tindo adwa nobed nane piny mondo vijana tafadhali keti chini. Kechan ka gida kama kama no kabisa. Tuna dakika chache. Ukiyena wachop kodi kamoro. Ukisikiza tufike mahali. Ama mame wadu wuoyo go joma tindo. Mbona vijana? Bugni ilungo na parma check. Kumbukumbu la Torati. Parma check prade korari wasa pargo chiko chako ne. 32:39 inasemaje? Msomaji kwa njia haraka. Parma check prade korari wasa pargo chiko. Emadwa na wuoyo. 32:39 wacho ne. Ruoth Nyasaye noneno gik mane yawuote gi nyige timo. Nyasaye nogo wang'e moneno gik ma yawuoyi to gi nyiri timo. Minojwang'ogi. Nang'o? Nikech ne giwang'o iye. Nowacho nang'o? Nowacho niya, ok named kwano ka joga, tabiro neno gikogi. Nimar gin tieng' ma wigi tek. Nyithindo ma ok nyal gen. Winjo gino. Yaba Nyasaye noketo gitenge. Mungu kaweka kando. Kone nyako gi wuoyi bed na urtenge. Akawaeleza nyinyi kaeni pale. Okiwinjo nyako okiwinjo gini. Nyinyi hamjasikiza. Nyathima wuoyi okiwinjo gini. Hujasikiza hii. Chikiti winji gima gudi kada chonyo somo. Sikiza anachokisema pale. Chikiti winji majati Nyasaye somo. Tafadhali sikiza anachokisema. Wacho na ngoje Nyasaye. Ruoth Nyasaye noneno gik mane yawuote gi nyige timo. Nyasaye nogo wang'o nene gik ma yawuoyi gi nyiri masane timo. Minojwang'ogi. Nikech ne giwang'o iye. Nowacho nang'o? Nowacho niya, ok named kwano ka joga, tabiro neno gikogi. Nimar gin tieng' ma wigi tek. Nyithindo ma ok nyal gen. Ma ok nyal gen. Mane mondeke? Hiyo imeandikwa. Koro nyithi Nyasaye. Wana wa Mungu. Ka koro Nyasaye moketo gitenge. Kama Mungu ameweka kando, hawahitaji. Kendo Nyasaye konige wang'o iya. Tena Mungu anasema amekwazwa. Nyithi Nyasaye koro for example wakawane. Wana wa Mungu. Baba biane hini mwa ya mfano njoo. Koro jodala wang'ama ng'ogo kama biro. Mtu mzima kama huwa. Anatembea kweli. Yani to bende nyathima nyako gi nyathima wuoyi. Kuna kijana pale pamoja na msichana anasema. Niba kwa kama wang'e. Wameshikana kweli. Kweli mbele ya baba. Okwakora kwa tonga mangongo to wang'e magichumi. Tena mzee amesimama pale. Mangongo kama to biro. Huwa anakuja huyo mzee. Jothuro mano wang' teko metimo nang'o no. Nyisa gino. Hiyo ni kukosa heshima. Gikwakore kama. Wameshikana barabarani. Gikwakore kende. Si ati Willy wanaimba tu. Unaonywe sana. Wangayo. Tonga barabarani. Na mzee anakuja. Jambo la kushangaza. Jambo la kushangaza. Na mangongo kama biro. Mzee kama huyu anakuja. Hadi mtoto hizi akaona huyu hapa mzee. Anaona tu hurika yake. Samoroto ken kadambasi wuru. Pamoja hata si rika baba yako. Umesimama barabarani anakuja. Nyithindo wanono. Tafadhali umetoka bure. Vijana tumetoka bure. Wanono maleti kabisa. Tumetoka bure vijana. Baba musina chokro kidogo beti. Tafadhali tusabahi. Hallelujah. Amen. God is good. All the time. And all the time. The Lord is good and that is his nature. God bless you. Amen. Koro Nyasaye kone magi. Mungu kasema hawa kitenge ukadwar. Kando siwahitaji. Ukadwar. Siwahitaji kabisa. Amekwazwa. Owachile ya. Imesemekana. Nyati obed manyako obed nyako obed ki. Yule wa kike ama kiume lazima kuwe na heshima. Luoru nyaki bed ko. Heshima lazima. Nyithindo masani onge luoru. Hawa wa siku hizi hatuna heshima. Momiyo gini timo renegi. Ndio maana tunafanyikiwa haya. Mangocha. Maja yalo. Yala di. Yala Mhubiri 8. Mhubiri 8. Somane ngati Nyasaye. Msomaji. Mhubiri. Yala riyo wesa par kaburu temane kabe nyalo yudore.
8:18. Yala riyo wesa par gaboro. Wacho na hoja Nyasaye. Ne ajog gik moko mane lucha chwerie. Mana riyo par gaboro. Ariyo par gaboro. Ariyo par gaboro wacho kamano. Ema somo ni. Ataboro wesa par gariyo. 8:12 nasemaje? Ngati Nyasaye kelane. Mhubiri 8:12. Aboro par gariyo wacho ni. Kata chake wesa par gadik wacho na hoja Nyasaye. To joma timbe gi mono. Somna wesno. Ok dhi nyime maber. Namba chielo gi dhi nyime maber. Gima gichalo mana gi tipo makadho. Gima gichalo gi tipo makadho. Githo kapod gitindo. Mane mondike muma. Mane mondike muma. Hiyo imeandikwa pale. Jopura chon ne ok yaduong beti korori. Tayari una miaka. Nyali wago nyithindo matindo. Hatuwezi tukazika watoto wadogo. Joma matindo ne okwa yuage. Kitambo tuko tunazika wadogo. Ne okwa angocha. Hebu tuangalie. Ere kijana moro. Kijana moro bianeka we matindo. Njoo. Jothura ngama chalo kama kanotho. Huyu kama alipokufa huyu. Tonen lal malich kendo ne yuage mang'eny. Tulikuwa tunamwomboleza sana. Kejo matindo gi ne okto. Kwa sababu haikuwa rahisi wafe. To sani. Lakini sasa hivi ondike ne githoka pod gitindo. Wanakufa ingali bado wachanga. To nang omachaki nwane githoka pod gitindo nang. Wacho ni am. Nango. Joma timbe gi mono. Ok dhi nyime maber. Aba chalo gi dhi nyime maber. Gima gichalo mana gi tipo makadho. Sa wes ngat Nyasaye. Na githoka pod gitindo. Winjo gino. Nikicho gi luoro Nyasaye. Winjo gino ngat Nyasaye. Mwesikiza bwana. Yende gionge luoro. Hatuna heshima. Emomio sani Nyasaye we githo. Ndio posa Mungu amewacha wafe. Asante. Ochuna ni monda wuogi nyama tendo. Imetubidi tuzungumze na vijana. Wakawa ni bayawoi. Hao vijana wa kiume. Nyathema wuoi. Kijana wa kiume. Gimomiyo Nyasaye miyo wa nyathema wuoi. Ni kwa nini tunapewa mtoto wa kiume? Momiyo Ibrahim katero yuago nyathema wuoi. Ndiposa Ibrahimu akalilia mtoto wa kiume. Yuago mano chakro kapar kabich. Mwanzo 15. Kama mago kabisomo. Hatutaisoma. Kama kone Nyasaye ne ya. Akamweleza Mungu. Nyasaye ne jalimo Ibrahim. Alikuwa akitembelewa na Mungu. Baada ya kutembelewa akitoka to kapokode. Baada ya kabla ya kwenda Ibrahim amakolwete kama akashikiliwa mkono. Koneni jaduo. Akamweleza wanosiepe. Sisi marafiki. Ndio wacho ni anosiepe. Unasema mimi rafiki yako. Na kuuliza eregi menyalo mea. Ni nini utanipa? Kanya teta onge. Kama sina mtoto. Omanya tibe gima licho siapa. Mtoto kweli ni kitu cha maana. Turoka tutugo kode. Ingawaje wanacheza naye. Tunakueleza mambo ya mtoto. Openjo Nyasaye. Ameuliza Mungu. Sasa uko nisiep na ipenja. Wewe rafiki umeniuliza. Tulia nakupa mtoto. Tena wa kwako tu. Kutoka kwako. Si kutoka kwa mtu. Tena wa kiume. Yule wa jasiri sana. Mwanzo 5:18. Mwanzo 5:18. Tafadhali wasomaji kwa njia ya 5:18. Lamek ne jaigi ni 100. Ipira boro gariyo. Kane onyuolo wuowi. Nowacho ni ha. Wuowi ni noduogo chunywa. Wuowi ni noduogo chunywa. Tich matek. Iwinjo. Kare gingi yuago wuowi kare wuowi duogo chunyi. Ndiposa tunalilia vijana. Mara konya winjo gigo ngat Nyasaye. Tusikize haya. Kare wuowi duogo chunyi. Kijana wa kiume anarudisha nyoyo. Anachukua pahali pa baba. Anachukua pahali pa baba. Mano ne rapar machik. Adi Kumbukumbu la Torati. To wesa bicho wacho nang. Soma. 19:5. Kelo ne wesa wale. 19:5. Machik pero kabicho wesa. Akia. Awera go. Kumbukumbu la Torati. Kelo wesa. Pero kabicho wesa. Wesa bicho wadhiyo. Wesa bicho wacho ni ha. Wacho ni ha. Ka weto dak kanyakla. To. Mia achiel kuom jotho ka okoyo nyathi ma wuowi to ng'at moro nono ma ok jadalano ok nyal tero chiege wadgi chuor dhakono ema nyaka riwre kode miloke chiege kendo timne gik moko duto ma owinjore yuor dhako tim. Nyathi ma wuowi ma dhakono okwongo nyuolo nyaka kaw nying wuon mare mothono mondo nyinge kik lal e Israel. Mwanaume anabeba kweli ya kichwa. Na hawa wanaokufa wakiwa wachanga. Hawa wanabeba kichwa nani? Sikiza thamana ya kijana kiume. Nataka tuzungumze vijana. Tafadhali umetupea hasara. Mmetupa hasara vijana. Unachukua mpaka loni. Unaenda kulipia. Akina mama wanasikia ugumu. Kwa sababu anaenda pale kwenye loni. Tafadhali baba mtoto anafanya hivi. 5:11 Isaya. Babake anafananaje? Kwa nini mama anaondoka? Ya yunu ne malit. Unjoma chogo kinyi mang'ich. Kadhi dwaro kongo. Kendo budho nyaka dirotieno kamer. Winje gino. Hao ndo babao. Ya ametoka nenda kuosha uso. Mnayaona hayo?
Yang kang kapuni matululu. Lunga seri ni kapuni wechaya. Ana bako kwenye fena. Ana watoto pamoja na. Fena ni university. Lakini ukimajatende university. Ukimtazama echobe uli batakle. Wanaume. Anasema tusimdharau, lakini ukimwona kama babake anafanana hivyo. Wachoni ya ya unu nabale unjoma chogo kinyi mang'ech kati dwaro kongo kendo budho nyaka rutieno kamer utimo sauni gi kongo mogundho kod dhumbe mopogore opogore Thumbe mopogore opogore to kuneo gik Ruoth Nyasaye osetimo bende okunegi periwinja. Sikiza haya. Kurumiyo kawuro chalo kamano. Kama baba anafanana hivyo. Domenege ayege mene kabisa. Akina mama tunakubaliana nanyi. Tunakubaliana nanyi akina mama. Wamejifunza mpaka patafute hela kwa mtoto. Anatulia. Ya monono. Yule ambaye hajielewi. Ambaye hawezi akasaidia nyumba. Kima katoloro school kakanyo loro ni. Alipofunga shule jinsi alivyofunga. Ambiwe peleka. Tafadhali chukua ng'ombe. Aenda peleke pale mtoni. Nyitendo wae kumunono. Tafadhali watoto, tumetoka bure. Hiyo nasikiza. Ondekene ya. Imeandikwa. Nyitendo kakanyo loro school ni. Watoto tulivyofunga shule. Jaba ndekone ya. Mungu kaandika. Mano Luka. Luka. Pero kachel wetne pradeko dangwe. 21:32 inasemaje? Ondekene nango. Luka pero kachel wetne pradeko dangwe ondekene nango. Wachoni ya. Wachoni nango just nyasa. Riteuru mondo kikutima njao. Kijana ritri mondo kiketima njao. Ritri mondo kiketima njao. Kata kikubedango. Kata kikubedo jomer. Mane gimondeke muma. Kata jomo parore kuom gik manie penyni. Makwes. Nyasaye kone kijana ritri. Mungu kasema kijana jilinde. Jinsi ulivyofunga shule jilinde. Jilinde rafiki. Utapata kisu kwa njia ya isiyofaa. Unarudi hapa nyumbani utadungwa kisu. Kwa sababu ya yule dada ambaye hajielewi. Yule aliyopata mjini. Isikuwe ati wewe ndio umemwanzilisha. Ana watu wake. Utapewa kisu. Kijana jilinde. Utadungwa kisu. Niketnyiri makabono goya. Kwa sababu hawa akina dada wale. Iwa makabono giyongongo wanae. Una yuda maro mano bohero. Lucha yuda maro mano bohero. Kwaro kikpachalo kama gidio myangu. Vitu kama hivi unafuatia nini? Bingene jo thumpuonje. Unajua wanamuziki wanafunga. Maro bosi yakode ya kazinde. Magi wotogono kazinde. Hello dagi kazinde. Kazinde. Ngata kazinde. Kuru kimangata kasi. Yule ambaye ana kila mtu unamtafutia nini? Unamtafutia nini? Jotum gipuonjo. Hawa wanamuziki wanafunga. Baba Jacob kore. Mwingine kasema. Aritigi kone toka ngatu ritigi kocha. Aritigi yo mutachu makoritigi town. Angeo ne nyoyo toka ngatu ngeo ne chapat. Angeo ni nyuka toka ngatu ngeo ni dia. Apenji ni kaga ni kongo biya gino meroji. Apenji ni kaga ni kongo me yoda no bayoyo. Giwondo nyowila ni gino mito gino meroji. Yati mabere no donje kongo wito network. Bekena ye kidogo jabere nyiri bekena mos. Wot pale jabere nyiri wot na mo. Apenji obukutu ni mosadi. Itakuwa saa ngapi hiyo? Itakuwa vipi? Itakuwa vipi? Ne. Sikiza. Kijana. Wewe kijana. Ritri. Jitunze. Tokao kijana ritri. Kama uwezo ukajitunza. Abiro cheko. 9. Ya Korintho makwanza. Soma. Wa Korintho wa kwanza soma. Kama kijana ritri. Kama uwezo ukajitunza. Kama. Fanya. Soma ni buku ya Nyasaye. Soma. Abiro cheko ore. Wachoni ya abiro cheko. Wachona ngoja. Nasemaje? Kao kinyal ritore. Kijana wachini kijana kao kinyal ritri. Kijana kao kinyal ritori. To ber modikendi. Tulia msomaji tulia. Shikilia. Biblia inajibu ya maswali zako. Tafadhali anzia. Ulisema Luka ngapi? 21:34. 21:34. Tunataka ndugu maneno haya. Owachoni yangu. Ritreuru. Kijana wewe nango. Kijana. Kijende. Ritreuru. Mono kikutima njao. Kara kikubedu jomer. Bada mondeke. Ritri. Jilinde. Kikutima njao. Kifanya maajabu haya. Dokotami. Ukishindwa
wacho ni ya kao kunyal rito Iwijo kao kinyal rito ri. To ber mondo ukebi. Nyombi. Tafadhali oa. Ler malicho siep na nyombi. Imeandikwa oa. Kiwijo kao kinyal rito ri. Nyombi. Ukisikiza huwezi kujilinda. Oa. Nyombi. Oa. Iwezi cool. Acha shule. Okachono monisom. Sio lazima ukasome. Apenje kaji osomo tata nyetinya sai. Wote tukisoma. To trailer ebiro no waka gimi sike magoda. Hii hapa itabebwa mabitu kutoka Nairobi. Kama togolonu ni nani atavibeba mizigo? Apenje. Nauliza. Jaduong. Dangi diko ni professor. Utaambia professor bebe. Daktari, gari obiro gimi sike tukieka. Daktari tafadhali nyorosha sementi hapa. Haiwezekani. Omian moko somo, imorandi. Ndiposa tunasema kama hujasoma raha kwako. Acha kusoma. Wewe kisomo, achana na masomo. Ikishindwa. Ukishindwa. Yafinya sai. Mwana wa Mungu. Apenje ni ya. Tunakuuliza. Joma thoti baro yen kangamanya lo nwa yen. Wale wanaopasua miti kwenye matanga. Ngamanya lo baro nwa yen korwe. Ni akina nani? Gadieri en ngakaji somo. Sema tu kweli watu wakisoma wote. Kaji chalo kiwona majara char. Itakuwaje zote tunazungumza. Ni nani anatusaidia kwenye matanga? We si cool de baro nwa yen. Acha shule, nyorosha miti. Eliete kama jio toe. Kwenye matanga. Manola malichi na chasai. Imeandikwa kweli. Anaje kodi kiwe somo. Tafadhali ukiacha shule tunakubaliana. Gadieri siepna. Wachilia. We si cool de barien. Wacha shule, pasua miti. Tupuote tokia utongamanya lo ya unoka dhukusipuru ngamanya okena. Pale shambani. Tukisoma wote itakuwa. Nani kona engineer leo kipuo dhukupuru tukia uko. Uwezi mhandisi afanye engineer wacho. Uwezi kumueleza mhandisi. University cool. Acha shule. Awoyo kikijende. Tunazungumza na vijana. Kijana itimo no ne binono. Vijana unafanya bure juu ya bure. Kijana somo siepna. Somo marafiki. Somo emangi mengo. Somo ina manufaa. Wewe ngeke kelane. 23. Somo. Somo chala ndo kumnyiri kacho ba wewe gini mura mura ndo. Tusome kwenye wakike. Kelewes na tsai. Kelewes ngeke wale. Wachone ya. Wachone ya. Somo chala kikelingi. Progade. Wachone ya. Adiera Girieko Gipuonjruok Gisomo Kod paro maber Ema nyaka iyudi Kata dabed ni inyiewogi gi nengo matek Kik iwe ng'ato kawgi kata dabed ni omiyi ang'o. Mano somo gima nigi nengo kabisa masomo ina manufaa. Unaacha shule. Kijana ina maana. Wewe kijana ina nini? Nige kumapei ya kijana. Unajua tunaelekea wapi? Pengine leo maana wangu mna wapuro cha noru. Unajua ile shamba saizi hazipo. Zote hazipo. Gani? Kweli. Lo maana wangu. Ile mchanga mdogo ulipo nayo haipo. Lo dako kwa utemo ngengo loro. Wote zimenunuliwa. Ile temo namo. Utafanyaje? Tugini. Sikiza. Dekaka kwa kitu ndeketi. Sikula satame. Unakufa kutoka shule. Baskae. Odaje ka ogwendiji. Yuwangi tena. Anakuwa mwizi mtaani. Kama mimi matone kwa taka pote. Kijana. Kufa akiwa wadogo vijana. Sikiza. Kijana wingi. Sikiza. Timotheo mara ari. Benediye. Timotheo mara ari. Wewe radio benediye mama. Mbili. Ipo Biblia kweli. Kelewesa kalkal kijende. Timotheo mara ari. Ari wewe radio benediye. 22. Wachona ngo. Nyaka iringi ya gombo magi ya wuowi. Yakiringi ya gombo magi ya wuowi. Ibede kanyakla mar joma sayo. Mane modeke ngati. Yakiringi ya gombo magi ya wuowi. Lazima uondoke kwenye tamaa za vijana. Sasa manya tima wuowi kawu. Wewe kiwanaume wewe. Yatima wuowi kipote yudo yatima wotoki bako makineno. Ukiona kitembea na mwanamke mzee, bako mambasi mini mare. Rika ya mama yake. Kaidi jachino luare penjo wadwa. Shetani yu duniani. Habi tinya sawa somo ne ya. Akisoma hapa. Park dario wesa birio. Akisoma hapa. No somo ne ya. Ikasema. Ninyo no biro kaito uondo penjo. Yule alikuja katudanganya. Sama ne buguno wa. Somo Ufunuo 7. Park dario wesa birio kel. 12 mstari wa 7. Pangaro sabiro wacho. Park dario wesa birio tokona. Ekalo inowo ke polo. Somo wesa ngatesai. Mikael gi malaika ne no kedo gi thuol no malich no. Kalwa dhiyo. Thuol gi malaika ne bende no kedo kodgi. Kaito no tima. No logi. Ni kargi ne ok ochako betie polo kata matin. Enenga. Thuol maduong' no. No wit mwalo e piny. Ka achiel gi malaika ne duto. Enenga. Ene thuol mang'ongo machon. Miluongo ni jachiel kata Satan. To kaito. Mane owuondo piny ngima. Ing'e ni gino mara Satan owuondo nyaka mon gi. Shetani amedanganya hadi akina mama. Yudo kabako maduong' nyathi matin. Mwanamke mzee pamoja na mtoto. Kinde mendo yudo dichuo. Amemshika kweli. Monu ubo chienu. Nyinyi mna tabu kweli. Yule mtoto mdogo wa shule unamfinya unadhani unapata mwanaume. Mungu anakuja. Manbasi ni bako. Tafadhali tafuta rika yako. Tafuta rika yako. Okabuoni? Atudanganyi.
Many basi ni. Tafuta rika yako. Usifanye hivyo. Many basi ni. Tafuta rika yako. Joel achela boro tangane. Joel 1:8. Joel achela boro. 1:8. Fangine loko machon we manyien. Tafsiri many basi ni mama. Tafuta rika yako. Ni shetani anakudanganya. Tafuta rika yako. Many basi ni. Ukijisikia bado una nguvu tafuta rika. Kama unajisikia uzana nguvu. Kama unaweza kuchwadru. Yawa. Kama unaweza chwadri, tafadhali. Manedo luo. Tafadhali. Manyango. Tafadhali tafuta rika yako. Mama nechela boro konango. Loko machon. Owachone ya. Owachonango. Yuagri kaka nyako motwere gi lao nguguru. Nguguru amande kanyo. Ondikni nguguru. Owachone ya. Nango. Yuagri kaka nyako motwere gi lao nguguru. Mane monde kikoro chakane maber. Asoma. Somwa. Ndiko wachone ya. Ndiko konango. Yuagri kaka nyako motwere gi lao nguguru. Som. Ko yuago chuore mambasne. Iwinjo gino. Sikiza. Kiseka uningano chuori obed mbasi. Ukishakuwa yeye ni bwanako akwe rika yako. Racho kinyal kaum mbasi ni die kindemi ne hilo dichuo. Uweze kuchukua mtoto ukafinya ukasema ni rika yako. Mbasi ni. Tafuta rika yako. Diambo wacho. Agunga jamalela kawena paro mbasi nam. Udigo pio diambo kawena paro mbasi nam. Dodoge maisa no mangato pare mbasi nam. Mama mi wotako ni mbasi. Yule unayetembea naye rika yako? Chokroka haleluya. Amen. Bingene nyatino dimba mama nitokonene ya. Unajua mtoto akamweleza. Mama namba chelo kembasa. Wewe si rika yangu. Okwere. Akamweleza. Ne bakoni. Bako mwange teka dibichano. Podentie nyakasani baka inani. Ako hapa. Manango mano chakrok. Enadi bradego chiko. Toreto abiroka. Wadi. 39:7. Sambibi. Ondike nango. 39:7 mwanzo. Chiko wesa berio. Wesa biro kona ngoja sasa. Biblos wachone ya. Bang ndalo moko chiruodhe no range ka gombe angado gindo gie korene kecha one ga chake gie tielo ne ga chake wesa chiel to wawa be kaka wacha twende hivi ma eruoth moro ni pote kianga wacha kuna mtu anaitwa Potifa Potifa to Potifa ngama ne yode jatich mane yode ni alikuwa kwake pale Joseph koro yule Joseph dwabedo misomba Potifa Yusufu akawa mtumishi wa Potifa. Koro Potifa norwake ode. Akamkaribisha. Ukonene kijana. Akamweleza wewe. Odni tete mali. Yote haya yako. Bir kornindo. Ikwe ni pali pa kulala. Bir kora wawe ituole ode. Tumekuachilia wazi. Wawe ituolo. Tumekuachilia wazi. Yatino no winjo wat Potifa. Akasikiza maneno. Ukononge wat jadu. Yusufu akasema hamna noma. Wewe na kachiel giot adonjo kama. Ukaniachilia zote ni sawa. Jothurwa. Wana wangu. Potifa ne okosiemo chiege ne Joseph ni Wei Martin. Bako ni bami no. Hakuelezwa ni bibi yake ndiye pia pake. Niko wachoni ya Joseph nende gichia Kendo ne jaber Bandalo moko Chiruodhe no range ka gombe Ma wachoni ya Bimondi riuri koda Joseph no dagi Shetani mkubwa Shetani mkubwa Sikiza ushetani Hadi hapa iwapo Wachoni ya Ma wachoni ya Ruodha okungeo gimora mora mania ode Yusufu anamueleza mama ndonje ni hii tunaingilia tena mbona mzee akunieleza hii mbona unataka kunieleza wachoni ya Joseph no dagi Ma wachoni ya Ruodha okungeo gimora mora mania ode Kendo oseketo gik moko duto lweta Sami ateko marom gimare ode Kendo okosetuona gimora mora mak mana in Nikechin chiege Koro ere kaka Daniel timo richo machal kamano Itakuwaje Wija Joseph mara woi Martin Sikiza Yusufu mwenye akili timamu Bedi chalgi Josephine Je utakuwa kama Yusufu Jana ine mwa kodi Tunazungumza na wewe Bedi chalgi Joseph Utakuwa kama Yusufu Lakini mbona mkatara sana niji Wakina wao wakina mama wameharibika hapa Wija gino Sikiza Samwes kaka sai Wachoni ya Sami ateko mara mgimare ode Samwes Ndoko setuona gimora mora mak mana in Samwes Nikechin chiege Koro ere kaka Daniel timo richo machal kamano Kabedu ja ketho nyimi Nyasaye Ara Josi Bako no sin ka wacho ni Joseph ni wacho Bako no siko ka wacho ni Joseph wacho no to Joseph ne ok de wachne kendo no tamo ne riwore kode Sikiza kijana umesikiza mano nyaja chien oromo ke ngat Nyasaye yule wa shetani akutana na wa Mungu mera si mchezo wija kijana no sikiza kijana wacho ne mama akamweleza mama okdeo hajali yule Ajosi Ajosi tukori par Ajosi kimoja koni cha ya ile maneno likueleza Josi Josi nge kunja chiende ni Josi anashangaa huyu shetani hayo deka kosatem na nitoke hapa hapa nifanyaje chiende ni achomo kwa huyu shetani nimfanyaje omara je chiende go nitie sana hawa wapi wija dakono sikiza huo mwanamke
Yule shetani mkuu. Yule anamweleza hapana, baada ikafanya yule jamaa akaenda pale gerezani. Akamshika kwa kweli. Nikashika kweli. Leo lazima. Yusufu akasema hamna. Akatoa nguo akamwachilia. Akafanya pale maneno. Akasema huwa atakumbaka. Yusufu kaenda gerezani. Yule kijana wewe. Tito 2 mstari wa 6. 2:6 Tito. Nasemaje? Msomaji. Tito 2:6. Tito 2:6. Otamore buti Ibrania. Tito 2:6. Tito wacho ne kama no kaka onego jiu ya wuowi kaka wuone kaka onego jiu ya wuowi bende mondo gibed joma oritore e yore duto. Ya wuowi bet moritore e yore duto. Ini wuon nyaka ibed ne gira nyisi maber. Mane mondiki. Kendo kipuonjo to nyisi ni ng'at moriere. Mane mondiki. Mok dwaro yuma. Mane mondiki wes. Koro kijana. Wewe kijana. Sauri yako. Shauri ni yako. Bengine ya. Unajua? Mbona mena na madongo miketo leo. Kina mama wazee hao. Ngeche pradega chelo wesa chiel. Somine. Sikiza maneno. Ngeche pradega chelo wesa chiel. Sombu wakati. 31:1. Ukona. Wesa chiel wacho ni ham. Wesa chiel kone ya. Magi weche matut. Mane min ruoth lemwele puonje. Puonje nango. Enango ya wuoda. Somewhere. Erigi mana wachni. Somewhere. Ine menye sae nomi ai. Mino kete. Bangu jo lemo. Mane akwongorane go. Kamano. Kiki kaptagri kwa mon. Emano kone wuode. Ukone ai kwa mon. Akamweleza toka kina mama utakuumiza. Bro wei nono. Watakuacha bure. Bro tieko tekirite. Nguvu zako zote. Nango. Ngeche prario pero ko chiko tangani. Somani. Msomaji. Prario chiko wacho ni ham. Wacho nango chisa. Msemaji. Wacho ni ham. Nango cha. Sunga Maria wuoyi. Ente koma gino go. Winjo gino. To kakoro bako tieko to. Kama umemaliziwa nguvu. Konya winjo gigo. Itakuwaje? Konya winjo gino. Tafadhali tusaidieni kusikia mambo haya. Isoma book manenga Nyasaye. Umesoma kitabu gani? Prario go chiko. Nwane ne wuoyi. Wacho ni ham. Wacho nango. Sunga Maria wuoyi. Ente koma gino go. Winjo gino. Sikiza hiyo. Tokakoro mama ya mama nikoni weketo tekri. Ndipo sasa yule mama anasema usaribu nguvu. Mama yo jende makawuono nyatina sai. Ndio maana vijana wa siku hizi. Ya jodala wa. Kata modho ne mbumbulu okora penyi. Kidogo tu chini. Hana nguvu. Ngigi aneka moko Maria mpe. Watazame hawa. Ndipo moko yule chiang no mapachele. Moja tu moja. Na chajo peng abaja peng. Aja peng kivoga. Anawadharau pale. Lakini yeye mmoja wao kwa mdomo. Bera. Kijana. Sunga Maria wuoyi mano tekruok maginego. Ile nguvu tulionao kama vijana. Koro kawuono kingi yo ya wuoyi. Leo tukitutazama. Gimedo idho malo. Wanapandishwa juu mabega. Kijana medo idho malo. Mabega yanazidi kuwa juu. Lebe nipoka kuot. Unaona anavimba. Kejen mon to gikongo. Kwa sababu ni wanawake. Hakuna chakula. Hakuna chakula. Ya kupeleka nyumbani ya kipo. Kijana hokini. Yule kijana amezeeka. Mabeki neno gimoro bakoni. Dao kawe da anige kukaza. Ukiona yeye anasema na nguvu. Manyalo bao kodama. Wewe unaweza pigana na mimi. Anyalo bao kodama. Wewe unaweza pigana na mimi. Dao kawe dala. Mimi sijaacha kupigana nyumbani. Kona uko kwa mfuko. Nangeye kondo gimabiro gwebondi ya ngono. Anamtazama anasema unani wewe. Omere wuibedu wuoyi. Kijana nakuwa kijana. Kotamore. Kama imeshindikana. Kama Jeremia pero chiko wesa bichi. Jeremia. Somna don't fum nyirigia lema ai. Nyendo donje pap. Somna. Ukona kwa njia haraka. Jeremia. Pero chiko wesa bichi wakal. Wesa bichi wacho ni ham. Wacho ni ya kijana. Gerurudi. Chakni kijane. Kijende. Gerurudi mondo udagie. Asukulo seta more manyien chak gedo mondo idage ot. Ukishindwa kusoma jenga. Kijende. Gerurudi mondo udagie. Ler mali. Losuru puothe. Adhie puodho. Chamuru gik monyakie. Ikimalongo. Kenduru mon. Akoro nyombi. Mondo ubed gi nyithindo. Ler kabisa. Bende kenduru ni yawuotu. Maondango. Kendo uwenyi ukendi. Nango. Mondo gin bende gibed gi nyithindgi. Kama nango. Kamano unyakuro. Kamano unyakuno. Mondo kikudog chien. Mondo kikudog chien. Mane mondo ikemoma. Mondo kijana bigero di nyombi werigi school. Jenga nyumba oa. Kama uwezi soma jenga oa. Ilo no puonje nyaka kara. Nataka tukufunze mpaka lini? Kose puonjo tokaja puonjo ndiko, puonjo ndiko nene. Ja puonjo ndiko ni Mediterranean Sea. Deni ko ni Mediterranean Sea. Gino tasama. Gino tokoro soma ngogi. Anasoma nini huyo?
Mediterranean Sea. Inosoma ngo. Mediterranean Sea kwa meli inapeleka miwa Kisii. Anasoma nini huyo? Wewe ya wewe kanyo. Tuachie vijana iwinjo ka ukiwinjo. Kama huwezi sikiza shaurini yako. Wewe nini? Akina dada. Gini no ndango, gini yuagro kadi adek kamata. Mamboleza tatu. Somane. 21. Somane buku no ngati. Tafadhali tusome. Uko nango? Nasemaje? Yuagro kadek West Province katiel ben muma. Mambolezo 3. Wacho ne yao. Wacho nango. Kane no gima otimore ni nyidala wa duto. Mara kigo wangi neno gima otimore ne nyiri masani jodala wa. Ukiona kilichotendeka kwa kina dada. Atimore. Ni nini? To chunye chanore malet. Mana lieri gik motimore ne nyithindo manyiri lich kama sera. Maajabu. Manyiri onge kawuono. Hawako leo. Katika siri bidu adhiti marusi kinyako unge. Ukijikaza utafanya harusi hakuna. Ni bibi ya mtu huyo. Okawuono. Idhiti marusi kinyako. Sio uongo. Nyako onge sana. Hakuna kina dada hawako. Ukiona uoni. Kama udhani ni uongo. Chakie tunde. Anzilisha hapa juu. Chakie tunde biro ngene machinga. Hapa kwenye matiti angalia. Okawuono. Kweli? Chakie tunde mwende yuda nenya. Anza hapo juu. Uone kama ni msichana. Ore anene chachieng neruo donjo la gweno. Metachieng ni uko la gweno. Tafadhali kimbiza. Dai marachu njelo ovilgo fuku moja watu olecha. Ile ufuko yake kasahau. Sasa metachieng chako la gweno. Akaanza kukimbiza. Ile baki pako left to right, left to right, left to right. Etunde ko achieng. Achieng wewe. Achieng ngoma ko left right ya gogi. Ni nini hiyo left right hiyo? Tuno no sedi chon. Zote zimelala tayari. Eka kama wiki tuno. Loko machon. Yule aliyepoteza. Ezekiel adi. Piero gade kama to westo. Piero gade loko machon go west. Mwana kuma tugimo. Yorosha injili hapo. Soma ne book ngati sai. Ezekieli. Piero gade benitie. 23:21. 23:21. Ezekieli. Chonyo ka ugini. Ya ye. 23:21 Ezekieli. Samuel. Owacho nango. Owachone kama non inimiri paranjao ni somale gima wachono. Tafadhali soma. Soma kama inimiri paranjao ni. Chakane manok nya somo rini. Omakawane gini. Tafadhali ndugu Jabez nyorosha. Soma ne gima wachono. Soma hiyo. Owachone ya. Owacho nango. Kama no ni miri paranjao ni. Miri paranjao. Kane poditi. Kendo kaka jo Misri no dwanyo dhotundi. Kendo kaka jo Misri no dwanyo dhotundi. Kendo kaka gimulo thundi. Kane podini nyako. Ono waro thundi. Neno uchibo ni maplasi toke make yao. Uchibo kasa ndio gino wepa. Uchibo guza imekwisha hiyo. Olo waro bakati dagi kati. Chini hizo zimekataa. Ukiwije wese no. Hujasikiza. Kisoma wese baada ya kazai. Umesoma nini? Ezekiel prayoga dek prayoga chel. 23:21. Wachona ngoja sijasema. Kama no ni miri paranjao ni. Kama no ni miri paranjao ni. Kane poditi kama. Kendo kaka jo Misri no dwanyo dhotundi. Kendo kaka gimulo thundi. Kane podini nyako. Ne mo inyo nyiri masani. Imeumiza kina dada. Imeumiza kweli. Gadieri. Kweli. Hey. Hemo mio dalago. Poditin thundi madongo. Thundi madongo. To poditin dalago. Kweli mchanga lakini yani matiti yamekuwa. Funde. Matiti. Ilo kiwije weche dalago hili. Sikiza maneno kina dola. Poditin. Madongo. Atatawiga falkodi. Takinyo kibafalo kwa wiko tufutare. Ukiona kilichanguka naye ni futi 2. Yatinya sai. Mtoto wa Wanyisi. Sikiza. Meru wabiane watie kodi. Mama njoo. Bia nyaginera bi. Bia ein. Mama njoo. Ein ine mawo kodi. Mama njoo. Bia jaber, bia. Mama njoo. Bia lady. Mrembo wa 1990 njoo. Manoleta bia lady. Bia nyatima nyako bia. Kweli. Bia jaber. Asante. Si lady ni bene lady. Slay queen huyo. Nyeni beno yudo lady man. Sikiza anavyocheka anavyotembea kweli. Tu beno yudo lady man. Alikuwa na mwanamke kweli. Yathini beno unde. Utayari. Unde kakadwa. Sili madongo. Angalia maneno hapo. Akichunyi. Ayaye. Ne. Tazama. Wanyiswe jodala wa. Acha tukueleze. Kama nyako ni nitie. Huo msichana pali yupo. Danga mie tuolo ni nitie tamiye tuolo dangi vinji gimo wacho. Ukisikiza nacho kisema. Nirigi kama nege donge joturwa kikia chien woni ni tero lwete tunde ni Mungu. Hangeguzwa hao. Otiep na okimul. Haungeguzwa. Kati wodi nyanga okimul. Hata ungekuwa mwana wa nani huguzi. Okawundi kama nyako donge. Alipokuwa huyu. Weni wa nani? Porka jiri mane kwado. Wale waliokuwa kienda na wakienda nguvu. Walio na nguvu. Kimulo yoma.
Usiwezi kumguza. Unaguza pia na kunyorosha. Angeguzwa hawa. Wacha kanyisi machielo. Wacha tukueleze kingine. Nirigenya tinya sai. Hawa kina mama hawa. Yali yudo nyako monyol dalagi. Ungepata yule na mtoto nyumbani. Ukumpata na mtoto nyumbani. Haiwezekani. Tafadhali tusabaye. Haleluya chokruo. Amen. Erukamano. Amen. Beda. Keti. Koro nyefinya sai. Wana wa Mungu. Nyiri masani. Akina dada wa leo. Manone vinono. Ni bure juu ya bure. Yewinjo. Sikiza. Ne. Makosa manyiri timo sani kabisa. Makosa ya kwanza hii. Nyiri masani jodala wa nyakobo korene nyol dalagi. Yeye anazaa nyumbani. Onyol dalagi. Anazalisha nyumbani. Ajo turwa gino neonge. Haikuwepo hiyo. Haikuwepo. Nyako ne okunyol dalagi. Mwanadada hazai nyumbani. Ngoma myo ko nyanyolo dalagi. Ni kwa nini? La parma chik pere ko dari wespirare. Somane. La parma chik pere ko dari wespirare. Kelane. Soma. Kelane ya sai. Aka. Tunatoka hapa. Wespirare wacho ni hapo. Wespirare ko na ngoje ya sai. To kae na dier ni nyako no ne onge giringre. Kae ne. Jothurwa wanyisi wa sikiza haya. Awe kamoro chien. Jodala wa nyiri machon kake kamali wonge nyako. Akina dada kama hao. Nyiri go nane gimoro ni giringre. Walikuwa na vitu vya mwili. Giringre no nede yodo kachuore. Vile vya mwili wangepata kwa bwanake. Nyiri machon nelo wabangi. Wale wangefuatwa. Kano make odeka de chuo. Aliposhikwa pale kwa bwana wangefuatwa. Koridu go gagoro. Wanarudi na agoro hiyo. Ne ineno. Unaona? Ni pedo gimoro suka maro kama. Wangeweka shuka chini. Giringre dongie. Vitu vyao vinabaki. Koro kane nyiro biro. Walipokuja hao kina dada. Yaro nyiri go suka iko na nyari okalope. Wanafunguliwa nasema kweli. Umepita mtihani. Ayo mera goro duogo dala. Agoro inarudi nyumbani. Yude. Amepatikana. Yude. Gore tangna gore. Tango mayue. Gore tangna gore. Tango mayue. Umore ndare ya umore. Ndare ya umore. Utamara mano segala gala. Nikusherekea. Iko no lal. Vyote vimepotea. Yude gigiringre. Amepatikana pia kwa mwili. Ni kwa nini? Nyocho kodure kaendala. Hakuwa anachangamka pale nyumbani. Owacho ni hapo. Owacho nango. To kae na dier ni nyako no ne onge giringre. Kae na dier ni nyako no ne onge giringre. No gimanyiso ni ne giringre. Sam. To nyaka tere od wuon mare. Nyaka tere od wuon mare. Dala gi no goy gi kite nyaka uto. Dala gi no goy gi kite podgi neno wendo. Bado wanaangazia mgeni. Huo mgeni, huo ni elda. Huo ni mtumishi wa Mungu Geoffrey. Tunawaona. Huo ni mchungaji Geoffrey pamoja na bibi yake. Tafadhali karibu. Tumekukaribisha mchungaji. Aneno kae ngejaode. Kwa pamoja na bibi yake. Tafadhali tembea na bibi yako. Tembea na bibi yako. Tutapitia ndo tuendelee. Wakorintho. Mokuongo. Adi. Wa kwanza. Kama toweto. Abito loko mane. Machon. Go west. 9:5. Loko machon. 9:5 Wakorintho ni wa kwanza. Wakorintho mokuongo chikabiria. 9:7 Wakorintho ni wa kwanza. Owachone ya. Owachona ngoja tisa. En ngano matiyo. Hata wacha Wakorintho mokuonga chikabiche mawacho. 9:5 tumesema Wakorintho ni wa kwanza. Onge. Chikabichi wachone ya. Chikabichi kona. Ok en kare kuso. Ok en kare kuso. Makane. Shikilia. Manuel chungane adu aruaki. Lady chungura. Njooni. Chungura ya Kenya sai. Njooni tuwakaribishe. Tumekanya loto biuruka. Tafadhali njooni. Sogeni karibu. Hawa wasafi kweli. Bianeka Manuel. Bianeka Giledi. Suti tayari imetoshea sana. Atuti nyono mos. Kwa njia ya kipole sana. Dokoro lokia ne kakoro wangeyo. Tutazame. Dokoro samane buguno mari renga tiasa. Owachone ya. Okenango. Ok en kare kuso. Mondo wawuothi ng'ato ka ng'ato gi chiege owuon. Manyaminwa. Weri go emodike. Njia safi. Omara wuothe gi mari. Tembea na wako. Emanyako ne chuo kane ya. Tuliwaeleza jana. Kodi maler kaka nyathiler kane. Unaona jinsi ameng'ara hivi. Wewe pia ng'ara. Utembee na wewe. Tafadhali tusalimie. Bwana asifiwe. Amen. Dada. Happy Sabbath. Happy day. And happy day. Basi hapo bedua dada kama. Koro uotegi chiegi. Tafadhali tembea na bibi yako. Hallelujah. Amen. Uotegi da kama kolwet nyawe. Tafadhali tembea na bibi. Ode. Mnashikilia mikono mnakwenda. Itere supermarket Seveling. Unampeleka pale Seveling. Moro chogolo dako le dia Seveling. Wengine katoa bibi. Akina baba tunafanya maji. Dako kuoga huko. Atembea. Niko huko kono jibiro de nene. Akitembea ataonekana. Dako siko kende baba kwa wiro le baba kwa. Hapo tu kwenye jikoni. Hapo tu kwenye jikoni tu. Dako wiro dino rema. Ai yawa. Dada amejaa kichwa kweli. Uotege dako. Tembea na bibi. Moro chogolo dako. Budogola. Mwingine katoka na bibi. Hapa Omabei tu.
Omera bako tere sevele. Akapelekwa pale chini. Uine gire baro kaba. Bag na mara mateni kaba. Begi hivi kidogo. To sevele kanyo kedonje bag. Ukola dungine na watu wengine na begi. Eme yonga tonia doge kanyo. Mtu anapewa pale lango. To chwore ne yonga no bag no. Akapewa pale. To penje choni Josi. Ngamenyo bag nini nge? Unampea begi unamuelewa? Mayo Jambo la ajabu sana. Gima wuotho kodi. Aibu. Aibu. Aibu kwa familia. Obara urikana chwanya. Mwana wa Karachuonyo. Wachile. Haya. Chwore odonjo. Chwore ndo kepini moko mitimo go shopping. Akapaka ile begi ya kuweka mambo. Akachukua. Openje chwore Josi. Anauza Josi. Kimoto tuchi ni dwangi ametemo kanga. No hili kilichotoboka nafanyia nini? Bako beko taro adieri. Jambo la aibu hiyo. Josi ni wadonje. Josi anamuingiza. Koro Josi ka auto keto. Josi anachukua anaweka. Josi. Kiki kaka na onokchul. Hivi havilipwi. Ya bako kotaro lea. Mwanamke pumbavu. Atokae. Baadaye. To nyako no ne troli mogine ne mokoni statue mokoni yeka. Kuna vitu pale. Timoleka. Vile vimevalishwa. Josi joki go. Hawa wanapigana Josi. Kuna gol dako ni okoka. Wacha nimtoe huyu ananiaibisha. Wapege dako. Haleluya. Bibi. Mana tieko. Tumemaliza. Wado kama wantie. Tunarudia pale. Parma chik pero gore west pirario. Go west. Biblia wacho ni ya. To kaena dier. Kaena dier. Ni nyako ne onge gi ringre. Ni nyako ne onge gi ringre. Kendo onge gima nyiso ni ne en gi ringre. To kendo onge gima nyiso ne en gi ringre. Nyaka tere dhood wuon mare. Ni time nade. Kendo jodala gi nogoye gi kit nyako tho. Nikechango. Nimaro sekelo wich kuot e piny Israel. Kotimango. Kochodo kapod ne dala wuon. Ne ok nyalre. Nyako nyal chodo kanie dala wuon. Uwezi achilia kama huko kwa baba. Ne ok nyalre joturwa. Sio jambo linalokubalika. Chodi kanie dala wuon. Haikuwa cha lazima pale nyumbani. Hatukuwa tunazaa nyumbani. Samwa wene. Ambapo tunazungumza leo. Omera be nyolore. Wanazaa kuzaa. Omanya tema nyako ole. Yule mtoto anaimwaga kweli. Omako makuongewe no chwanyore. Ya kwanza tusema ajali. Anasema chieng no chwanyore. Iwa no chwanyore. Ile ni ajali. Awonyuol. Anaongeza. Iko na chienge kila kau ni gonya kwa. Chienge wacha nikubebe. Ndoka school uko ketho ni school ndoka. Shule. Haija mambo. Chienge nano kikao. Anaona kweli umembebea. Mtu ngoja alagi soe donya thino. Unambebea. Omera chienge nando kikao gino. Anaona umembebea yule. Mama ni ongeloso nyathini. Waringa ndeka omne moro. Wacha nimletee mwingine. Omera urusiku gimachielo. Anawaleta kuwaleta. Homanya tema nyako nyalo nyuol ni kambura da. Anaweza zaa kama paka. Kacho badho nyuol gi jimo pogoro makubigi dongo. Wengine kichwa. Bado kengeo kama sundu ne niyo miore. Wengine wamezibika. Wananyamba nyumbani vibasa. Tomera moro tontie machamo wiwi. Niko na chieng, atena chieng gigi chako gikanya. Achieng unawatoa wapi akina hao watu hawa? Ole gijiri masani. Tumechoka kina dada wa leo. Beba byo gatonde kaywango kadi. Maombolezo tatu. Maombolezo tatu. Somo nango cha. Somna kalkanyo. Maombolezo tatu. Somo nango. Ilisomaje? Somo nango ja tika sa adek prabiti kajiel. 351 maombolezo. Ya iburi kana chonyo ya. Iwagro ni top Yeremia. Maombolezo nyuma Yeremia. Hapo tu Yeremia. Uko nango ja. Wachone ya. Ka neno gima otimore ni nyidala waduto. Neno gima otimore ni nyiri makawuono. To chunya chandore malit. Omera chando chunji osiepna. Nyako in madwa wuoyo kodi. Nyako ne ok nyol dala. Tunazungumza na wewe. Hakuna kuzaa nyumbani. Omera nyolo nyathi kambura idala. Anazaa kama paka, anazaa. Nyako ne ok nyol dala. Haikuwa cha. Nego ikidi ko yudi. Alikuwa anapigwa na mawe kupatikana mpaka ufe. Sane manonge. Leo hii haipo. Nyolore. Wanazaa. Nyolore kecho. Wanazaa kuzaa. Okadaga mano nyathi Nyasaye. Hatukatai hiyo. Kata dala wagintie gi nyolore kama. Hata kwetu wapo. Koro okadagi. Hatukatai. Gima wacho kama omi achung ne kama. Tunachosema hapa. Nyako gimoro ne kama gitimo jodala wa. Kuna jambo wanafanya. Nyathi nyako mako ikai tu dhilu techo. Anapokea mimba. Anaitoa kwenye choo. Ni ambacho kimesimama tuseme. Kabisa nyako. Tafadhali zaa. Achieng nyole. Achieng zaa. Kabisa. Tafadhali zaa achienge. Hatukatai. Olola kisa olomano. Ukisha kisa dokelo eluokori. Ukishaoga. Iwaka kwota sikati. Bas kisa robo skati pale. Bas ina kanya tena wegile. Kuwa tu. Ruaka kwota sikati. Tafadhali zivae. Nandara kakona na call me I'm ready. Call me I'm ready. Nipo tayari. Okoli. Mtakoliwa. In ready. Uko ready. Okadage. Hatukatai. Ole nyapi. Tafadhali zalisha watoto. Tadwa nini ya? Nataka tukueleze.
wakina dada hawako wanazaa nyumbani. Tafadhali angazia Mathayo achiel kama to wecho 10 Mathayo 1:18. Mathayo 1:18. Mathayo ni 1:18. Mathayo 10 wadhi wachona ngoja Nyasaye chela 10 wachona chela 10 kona ngo nyuol mar Mesia ne chal nade ne chalo kama ne chalo nade kane Joseph osemako keny Maria min Yesu keny Maria soma ni keny Maria min Yesu kane Joseph osemako keny Maria min Yesu mane wes to pok gikendore ang'o mane otimore Maria noyudo ni osemako ich kuom teko mar Roho Maler. Maria nobukore nyathi Nyasaye kae to ji onenegi omera Joseph to unda ruska Yusufu anatayarisha harusi omera gi harusi oseketi harusi ipo to jomoko kone Joseph ne wengine wanaliza Yusufu ajosi Yusufu to mituonua bi harusi nini bi unasema tukuje harusi unajua dada unataka kumuoa tudonga nge namjua inge ni unamjua binge ni yako nege unajua kweli ana mjamzito iko nene gango unasema nini ni mjamzito manade wanwa nyisi nege kataka poke nani imetokaje Oma Joseph winjo Yusufu akasikia Joseph winjo nege akasikiza mjamzito Yusufu afanyaje somane to Joseph mane kende ne ngat makare Joseph mane kende ne ngat makare taka ne okodwar kudu wiye ne okodwar kudu wiye no chano mondo ket keny leng makwes ngat Nyasaye Joseph kando sinjo kono bas mana cancel mana amesikiza akasema haipo tena hakuna mambo ya ndoa tena pole manolor bingu kashuka pole muguyo ki Joseph ikazungumza na somane kaka pole wewe wacho ne sikiza kane oyudo podo paro wacho no kane podo paro poko ke malaika mane Nyasaye no fonyore ne mana malaika no obiro mo wacho ne ha Joseph nyakwa Daudi sam kikiluor kaw Maria obed chiegi kawe nikech ich man gono oyudo kum teko mar Roho Maler no kawe akamchukua no yalne ko kawe yeye alihubiriwa akamchukua hakutaka haibu siwezi nikaguza aliyezaa siguzi hiyo mane kaka na enchon nyathi Nyasaye ni hivyo ilikuwa pale awali lakini tunasema hatukataa chieng za tafadhali zalisha watoto sana tunaweza kusema serikali pia imekataa kijana Ogola yuko pale serikali imekataa ukipatwa kata sasa marwa moronia jela Umabei kanyo kuna mwingine pale Umabei ngatema kalo kakale do choto unyuma kuna mwingine pale kwenye chona pita tongani koni sauti hizo tu to mburu lingoreka kusu kuna paka hapa nini tonye ni choko chirto be anaenda pale choko ni wawa go wanga wacha niangazie ni nini kuangalia choko ni abagini dhano kusanga hii binadamu nini to luongoji akaita watu njooni mtusaidie ni nini mtoto huyu watu wakawa wengi akapata mtu jasiri ambaye anaumwa tumbo naingia pale akaingia kamtoa yule mtoto vile uchafu zote akasafishwa mtoto wa Mungu na hii serikali yenye ujanja huyu mzee unamuona alimfuata mpaka nyumbani akafuatwa yupo gerezani hatukuachilia yule anayezaa na kutupa Mungu anasema soma tutoke hapa soma ni book na Nyasaye wesa bicho wacho ne yang wacho nango ko Ruoth Nyasaye mane ochweya ai mama awacho book mane Isaya adi prawen gochiko wesa bich soma mano bitie paga bicho wacho ne yang paga bicho nango to widhako bende diwil gi nyathi mane odhodho kanye menuona to widhako bende diwil gi nyathi mane odhodho oboyo taulo kama oterecho akafunika kwenda chooni chaka ne kendo sikiza to widhako bende diwil gi nyathi mane odhodho oboyo gitaulo terecho wadhi koso wiye diwil adier gi wuode mane onyuolo onyumecho kata ka obedo ni wiye nyalo wil entawiyo wil kod odhi atu wiye ok diwil kodi Jehova Nyasaye wacho ni wiye ok no wil gi nyathi Mungu hawezi akatusahau wiye ok wil kodango chakruok 27 wesa dek Mwanzo 17 mstari wa 3 awachango Mwanzo Zaburi 127 wesa dek Zaburi ndiko mar Nyasaye wacho ndiko mar Jehova kona nyithindo gin mich mok kuom Ruoth Nyasaye momiyo wiye ok wilgo adier gin ang'o adier gin gweth miwuoro itugo mera
itugo wewe una mchezo vitu vya Mungu. Mama inero uyo wil kode ibi nyumecho. Wewe msahau unamweka kwenye choo. Mano Jehova. Mimi simsahau Yehova huyo. Nyako bewiti nyate. Wewe nenda ukamtupe. Nyate. Nenda ukamtupe. Utamuhitaji kweli. Beine doare. Utamuhitaji kweli. Beine doare. Utamuhitaji kweli. Hautampata. Kawuondi. Hautampata. Loko machon ango tafsiri ya kitambo. Wesadi apar gangwen. Hosea 9:14. Sasa cheka apar gangwen kelane. Hosea 9:14. Loko machon somewhere. Tafsiri la kitambo. Hosea ukibiyudo. Hosea yudo tek marach. Ni ngumu kumpata Hosea. Ukubinwange. Hautampata. Hosea yude. Adi. Akiyakuru anto. Baole awato. Anbe dioli ya jokama. Wachone ya. Apenyu yo lemo donga nyakiol. Kata da kachel beneroji. Mere te tudu kangeny beneroji. Mere te to kata da kachel beneroji. Mere te to mwandu kangeny. Mere te to kata kano beneroji. Mere te to ndiga gigodi beneroji. Mere te kongo jiketa nyinge. Kare kata yalo kama. Kumbe hata kuhubiri Wachone ya. ni ulevi. Wachone ya. Okona ngocha. Jehova. Migi. Miya chienge ni mano wito nyaka. Migi ango. Idwa miya chieng ango. Mana ich. Majabuogo. Ich mabuogo. Githunde muduono. Orumo kabisa. Mekwisha hiyo. Pakisomo. Hujasoma wewe. No lutonya fiecho kama dwa ni winje go budi kada chon. Ukimweka mtoto kwenye choo. No me nyate to dio luti ama. Alipewa akaweka kwenye choo. Akaweka kwenye choo. Samu lute chone. Anapoifanya makanyo wadiwoge. Shikilia. Samu lute chone. Tone achiel wesa uchiel. Moja Samuel makwa. Samueli wa kwanza. Samanya nyako ni lutonya fiecho. Anapomweka kwenye choo. Soma ne book. Sikiza, soma. Samueli ni wa kwanza. Samuel chela uchel. Wachona. Nyekara mecha mechunya na mali. Kotime nade. Ponyere ni kechuruth Nyasaye okomiyo nyathi. Aya. Wachni ne timore higa ka higa. Kane odhi e ruoth Nyasaye. Nyieke nosiko ka chande. Noywak. Noywak kendo konokuno chiemo. Koro ng'ato ywak na nyathi. Mtu analilia mtoto. Ito migo maonge jadolo mulezi. Wewe hujaombewa ili upate. Migo maonge yath mimadho. Hujakunywa dawa ndio upate. Unapata hii. Mtoto amepatikana. Umetoa kamwe kwenye choo. Mwingine alilia mtoto. Mwanzo 30. Moja. 30 mstari wa kwanza. Nasemaje? Mwanzo. Kane Rael oneno ni ok onyuol ni Jakobo nyithindo. Nyiego nomake gi nyamin mare. Mowacho ni Jakobo niya. Miya nyithindo. Nono to abiro tho. Mesikiza haya. Kuna mtu anataka kufa kwa sababu hana mtoto. Wewe umepata bure, unampeleka chooni. Sikiza haya. Ngato yuago nyathi ini yude nono jadolo moleme onge. Ujaombewa, umepewa bure. Unapeleka chooni wewe. Abiji doge Hosea. Owachone ya. Owachona. Jehova. Jehova. Migi. Nege. De migi ango. Eti miya chienge nango. Mana ich majabuogo. Duono maler. Githunde muduono. Duono maonge. Koro kawingi kon ukitazamwa matinde ko kasere moketo ko ke lich kamani. Huwa na mimakucha huyu. Gini nyako. Je, mwanamke huyu? Tinda winyo nige nyomre Facebook yango, nyomroke yango. Facebook nyomroke. Tunafanya online marriages. Mane gima iwete moka uone. Ni hayo wanafanya siku ya leo. Niyo nepecha dongo nyathino hunde. Unamfanyia picha anasema kweli huyu. Ndi mena no hunde kanyo mera to mima picha ne mano goko nyako. Huyu amepewa picha za 19. Wanaume tunadanganya. Picha mano goko nyako. Ile picha iliyopiga miaka 10 anatumiwa leo. Ndike ne nyathino hunde. Unaona huyu ameiva. Nyathina sai wocho piri. Wacha afike kwako. Ili nwang chombo jere man matio boba. Nyathina sai tio bodo jalma kanyero. Utapata yule mzee. Wakicheka unadhani analia huyo. Ili yopchiri ban matio bodo. Yule chuma ya Jerumani imekaua. Owinjitende kama nyisi. Owinjitende kaka ne. Hapa mguuni utaona. Wangi owinjitende. Hapa tu mguuni utaiona. Koga ulechi. Utaona ana misuli huko. Sema kata wayu moluongi. Hata shangazi akikuita. Ochieng yathio mera nyako manodika. Kuna mwanadada fulani. Ochieng diketu wangi ngigi no maber. Ochieng tazama. Ng'e. Mtazame. Ochieng wenye mraonda kende mokongo fuolo.
aonda mfoli ile kikohozi tu. Kikohozi tu ametoa. Ahora queremos kufuala, ahora bako kufua. Hiyo ni kikohozi tu yani. Kikohozi tu nyumbani. Uchiengie baber. Ochieng tazame. Kaito song bute. Alafu mkaribie. Ili kako yueyo. Utasikia jinsi anavyopumua. Hivi kuyue mama kore kwa Federica, Federica. Utasikia kifua ina sauti kama hizo. Tazame. Waya mai mi. Shangazi huyu. Waya mai mi luonga. Shangazi uliniitia huyu. Na nyole karangu. Alizaliwa lini? Yateja sai. Mwana wa Mungu. Sambuka tasai. Soma. Jehova. Jehova. Megi. Menyako mano wito nyathini. De megi ango. Eto kore mi angone. Mana ich majabuogo. Mana ich majabuogo. Gitunde muduono. Ngato kawiane. Mtu atakuchukua vipi? Utaolewa wapi? Tokopa ni mako ich. Tangocha kod mana Isaya. Ukishika mimba. To weto aparka chiel. To loko mane machon somo. 33:11 Isaya. 33. Mak Isaya. Awache sa prade kwa safari kuna chiel loko machon to mak Isaya. Mak Isaya wabiri. Tunakuja. Wabiri Isaya. Tunakuja. Nyocha dhika moro nyithinya sai. Mon kwenda mahali. Akina mama tunazungumza. Ndio kama mama golo nyateta widogolo kacha. Akapata mama ameenda na msichana fulani. Mon anaenda kungolewa mimba yule. Ogolo nyathiri golo yeye. Amemtoa mtoto anaenda kutolewa mimba. Nyathima jakla sapar. Mtoto darasa la 10. Gideka daktari moro mabandia. Daktari fake yule. Daktari man ka ubei kreur. Wale madaktari mjiandae. Nyasai ni koduge wachi. Mungu ana maneno nanyi. Uneko. Mnaua. Ini wenenga moneko gipala kama. Nyinyi mnangoja watu wadungwe kisu. Nadhani yeye ndiye ameua. Hai. Toka hapo. Hai mano. Toka hapo. Oido kodeloka. Kapanda naye ngambo. Ndio gole. Kamdolewa mimba. Kapo ko gole nyefinya sai. Kabla atolewe. Ochonya sandano. Akadungwa shindano. Sandano donjo. Kaingia. Sandano bukupogo nyathi kipande kama. Ikamnyorosha mtoto pale ndani. Kono mondo nyathi uogi ili atoke. Nyathi odhi oriwore. Akaweka kabla atoke akajiweka. Akaanza kulia. Mama. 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 Daktari. Todo yuakruok. Vipi? Ngene nyathini nyicha poko nyuol. Unajua uwa kwa mezaa. Koro tonde chut. Sasa ni kama yale misuli yanapanuka. Yale cha chodo tonde. Yale ile dawa inafanya kazi. Ndio analia ni kweli. Mama. Mama. Nyathiago mama. Yule mtoto kalia. Mama. Akalia ya mwisho. Mtoto anachoka. Urumo. Kwisha yeye. Kono men nyathi kadenge. Anapenda kumtazama. Kone aneno wanga. Anaona macho nini? Biane. Daktari njoo. Biane. Daktari njoo wewe. Biane. Njoo. Daktari njoo. Biane. Daktari njoo. Ngeane. Mtazame. Daktari kone ober waomi hata moro kadi. Anamueleza ako sawa, mwacha nilete dawa. Kaka daktari uok ni waomi hata chuowe. Leo do machi. Kwenye mahindi. Mon magolo nyigi digolo igi. Kina mama ambao wanasaidia watoto kutoa mimba. Mon magolo nyigi digolo igi. Ambao wanapeleka watoto kutoa mimba. Mon magolo nyigi digolo igi. Wazazi wanaopeleka watoto kutoa mimba. Yeremia hiyo 23. Wes somwadi ngacha sai. Soma. Yeremia pere wes piradik. 22:30. Ng'atni okuong. Mano Yeremia pere Wes piradik. Wes piradik wacho nango Yesu Nyasaye. Ng'atni okuong. Wes pere uchiel duogie malo. 26. Wacho ni am. Wacho nango. Abiro witi. Chakne Cynthia. Chaka mano. Kata Cynthia. Abiro witi. Kachiel gi meru. Mano ogoli odhi golo ni ich. E piny moro mane ok onyuolwe. Kendo unutho kuno uduto. Yamonde kama mama. Imeandikwa Biblia. Koro mama ikiri. Wewe mama jiandae. Ikiri kinyari mani golo modhi ogolo ikiri. Yule aliyetoa mimba jiandae. Mungu anakuja. Wewe pamoja na daktari. Mana monde kama mama. Imeandikwa pale. Tongivinjo. Nasikiza. Mana monde Kenya Kenya sai. Ni hayo yameandikwa pale. Mama yongaro duogo ndeka Jeremia cheko wetu ya Yeremia 9:20 soma. Jeremia cheko wetu ya ndeke nango. Sama ne buka sai. Soma Yeremia. Sama ne bu. Yeremia 9:20 Okona ngoja sai. Soma. Chiko spraga wacho ni am. Cheko wetu ya toko nango.
Jeremia nowacho niya. Jeremia nowacho nang'o? Un mon man chikuru itu ni gima Ruoth Nyasaye owacho. Nyasaye wacho nang'o? Mondo uwinj wachne. Uwinj wachne nang'o? Puonjuru nyiu. Itieke. Mama puonj nyari. Mama funza msichana wako. Dhako luongo dichuo ka. Mbona hajaitwa? Mwanamke wewe. Kanya alisema kete piny. Anapopokea mimba mweke chini. Ishakupata haya. Ekako yudo nyiri. Ndi hivyo napatikana wasichana wengine. Unazopaswa kufanya? Konge. Tafadhali ikuze. Konge. Ikuze. Hokawuondi. Atukudanganya. Kona chieng ni ya. Mweleza chieng. Mango, ma Ezekiel. Adi, aparga uchiel. Toweto, pravich kaburu. Tuloko, machon, soma. 16:58 Ezekiel. Kona chieng ni ya. Soma negi mikona chieng. Achengi anaelezwa vipi? Loko machon ya ye. Tafsiri la kale. Parka uchiel pravich kaburu. Onge. 58. Ukikona kona ni onge jaya. Pravich kaburu wacho ni ya. Fundi wa mtambo tusaidiane hapo. Pravich kaburu wacho ni ya. Pravich kaburu kona. Ni iseyudo. Chakne Cynthia. Chakane kamano. Cynthia. Iseyudo gima ndhogruok ni gitimbe ni modwanyore okelo ni. Kone dhako puonje nyari. Tulisema mama funza mtoto. Ni haya tunamfunza. Amorge wesi ngene duokore. Maiki mama majibu hapo. Mama Kainka. Kama uko hapa. Jeremia koni puonje nyari. Jeremia anasema funza mtoto wako. Uponje na soma ni Maria re. Owacho ni ya. Cynthia. Sam. Iseyudo gima ndhogruok ni gitimbe ni modwanyore okelo ni. Iseyude nyakwarma ndhogruok ni hei bomaka. Tabia yako hiyo. Asekweri. Tumekukanya. Itamuri. Umekataa. Ayude. Ndio hiyo umekupata. Alite. Ngoja ikuze. Literita kataka wariore wanareure. Tutaungana tuikuze. Puonji nyari kikiwe nyari weti nyatiecho. Funza mtoto wako asije akatupa mtoto chooni. Iseyudo gima ndhogruok ni gitimbe ni maricho. Tabia zako ndo hizo majibu. Yatinya sai winje gino. Mwana wa Mungu sikiza. Okbaro yoma. Hatupendi mzaha. Ineko. Ikawa tidi lutecho. Unatoka mtoto kwenye chooni. Ochiko wesa uche. Loko manye. 9:6. Somna aika aol adi 9:6 mwanzo. Soma. Ho wacho nango je tinya chiko wesa uche to kona. Nango cha. Kona kel wesa. Ngat monego dhano. En bende nyaka nege. Nango. Nikech Nyasaye nochwo dhano. E kite wuon. Etho. Wewe mfu. Mane na chieng chikiti wachno. Sikiza jambo. Ilucho nyathi ineko. Umeua. Kenyal. Uwezi. To machekle ya nyathi okenyuol. Kwa kifupi uwezi ukazalisha mtoto. Uwezi ukapata. Utapata wapi? Okneyudi. Uwezi ukapata. Gadieri. Kweli. Ayuba parga beach west pradega ngwen loko machon somane. 15 Ayubu. Ayuba parga beach west pradega ngwen ondiko nango. 34. Loko machon ondiko nango ngat Nyasaye. Tafsiri la kale. Kel weswa. Kwa haraka. Ayubu 15:34. Owacho ni ya. Wacho nango. Nimar kanyakla mar joma ok dembre. Nimar kanyakla mar joma ok odembore. Ok nonyuol. Emondike muma. No kendo poko winjo. Soma. Ndiko wacho ni ya. Nimar Cynthia. Som. Nimar kanyakla mar joma ok odembore. Kanyakla mar ngama ok odembore. Ok nonyuol. Ok nyuol. Ni wote pinyo siepna. Utatembea kweli. Ni wote pinya chieng nyapina. Utatembea chienge. Hey. Ni gosibe de meru. Utatembea. Kada uwe kororomi. Pale kukaa nyumbani imekuchosha. Mama. Masimu. Mama kata kama nyayudo nyawone bera haol. Nilikuwa nafikiria hata hapa ni pazuri nimechoka. Umechoka nini? Haol. Nimechoka. Achane wachi na godala wakene njachienda. Nilitoka na nyumbani nimechoka mama. Yolango. Usikina mane nyape. Habe kumayude nyate no baki. Natamani kupata mtoto. Mama nimechoka. Mama. Puonje nyari. Funza mtoto wako. Jeremia prario kodario wespira dek loko machon. 22:30 Yeremia. 22:30. Jeremia prario kodario pradek loko machon. 22:30. Ondike nango. Owacho ni ya. Owacho nango. Wes pradek wacho ni Jehova owacho kama. Jehova makoro wacho ni ya. Undik kum ng'atni. Ndik kuom achieng. Samane undik kuom achieng. Ano mera som gigo mawacho. Jehova wacho ni owacho kama. Owacho nango. Undik kuom achieng. Ndik kuom achieng. Ni ya. Nango. Onge gi nyathi. Ekoyude. En ng'at mapiny ok nobedi kode maber. No wuothe piny makanyatu akadem karung imanyo nyathi ok noyudo. Atatembea akitafuta mtoto akose. Chakenu ane wetno. Ndiko wacho ni ya. Ndiko wacho nango. Jehova owacho kama. Jehova makoro goli chik nango. Undik kuom Cynthia. Ni ya.
onge gi nyathi en ng'ato ma piny ok nobedi kode maber ni wirmo itar ka janeko ndalo ne duto. Mane gimondeke hayo yameandikwa. Ondele tono wadi gawur nyako nyole dala game ondiki tokelawe this one for sale, this one for sale. Mana manondike tokelawi hayo yameandikwa pale nyuma. Nyasaye gwedwa nying Ruoth Yesu. Amen. Awe moko kuom nyuol sipna tek maracho koyo mambo magumu aka dikone nyari endo uleze mtoto wako endo mueleze ukweli nyari na chien achieng iseyude umekipata bed mos kode tulia nyuole mzalishe yago nipe amia jwalage nimpe haya yangu akunywe diko kachien moro yudo siku moja atakipata. Kao namba chukua nambari ya simu. Kao namba chukua nambari. Kao namba angado wiche moko kanyo chukua nambari sa uyumba urkara chuno ikirika idonje paune kamuno wani idoge lo maler nyaka parga chielo siepna gadi wasamu ni modi winji nyaka parga chiel kawuono loko machon angocha tijote adija pirare matendo ya mitume tijote abirio wet pirare loko machon sambu soma okbeyodore hawezi pata. Wespraria wachone. Wespraria tokona ngoja kisaye. Semaje? Wespraria wachone endalogo. Manango. Tijote abiro Wespraria. Wespraria gachiel konango. Wespraria gachiel wachone ya. Wachona ngoja kisaye. To kano wite oko. Adagi. Mano ken. Tijote praria wesaberio benitie. Kasi. Praria wesaberio wachone. Wesaberio konango ngoja kisaye. Wachone chieng' mokwongo bang' sabato. Chieng' mokwongo bang' sabato. Kane wachokore mondo ong'i makati. Paulo noyalo negi. Paulo. Burikara chuonyo. Bikanga Nyasaye. Mapode tino mera kuongo ni. Njoo hapa mzee mbele yako. Nina kuongo ni omera. Hapa mzee mbele yako. Tibikata kwa donje pap sane jo mokwongo. Hata tukiingia pale. Kwa donje pap kata kajidwa miel. Babari mandasi. Kise unyo dikete kama. Toini make kama. Hey rotigegi malem. Kwa kichata nyundo avya kodi dro anda na wewe mambo ya ajabu avya kodi dro gadi kata kodoka jamna ati nungwana robo kodi ngo jamna wow omerati kodi